Tin Deic Douh. 47. Yosepv ziouc nzuonx mingh mbuox Faalo Hungh, Yie nyei die caux yie nyei muoz-doic yiem Kaa^naa^an Deic-Bung bienh jienv ninh mbuo nyei yungh, ba'gi yungh saeng-kuv, yietc zungv ga'naaiv daaih taux aqv. Ih zanc ninh mbuo yiem wuov Gosen. Yosepv ginv biaa dauh ninh nyei gorx caux ninh mingh wuic buangh Faalo Hungh. Faalo Hungh naaic Yosepv nyei gorx mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc gong nyanc nyei mienh? Ninh mbuo dau, Yie mbuo meih nyei bou se yungz yungh, yungz ba'gi yungh nyei mienh hnangv yie mbuo nyei ong-taaix nor. Yie mbuo daaih yiem douc naaiv norm deic-bung weic zuqc Kaa^naa^an Deic-Bung ngorc duqv kouv haic, liemh maiv maaih miev bun yungh guanh, ba'gi yungh guanh nyanc. Tov bun yie mbuo yiem wuov Gosen. Faalo gorngv mbuox Yosepv, Ih zanc meih nyei die, meih nyei muoz-doic daaih taux meih naaiv aqv. I^yipv Deic-Bung se yiem meih nyei nza'hmien, bun ninh mbuo yiem deic-bung gauh longx jiex nyei dorngx liepc guaax gorn, se bun ninh mbuo yiem Gosen Deic. Se gorngv ninh mbuo haaix dauh maaih banh zeic, oix zuqc orn zoux bieiv zeiv goux yie nyei saeng-kuv. Yosepv aengx dorh ninh nyei die, Yaakopv, mingh wuic buangh Faalo Hungh. Yaakopv yaac buang waac Faalo. Hungh diex naaic Yaakopv, Meih nyei hnyangx-jeiv duqv 60 hnyangx aqv. Yaakopv dau Faalo, Yie nyei seix zeiv youh jiex naaiv youh jiex wuov, yiem duqv 130 hnyangx aqv. Naaiv deix hnoi-nyieqc youc nangv youc kouv, maiv ndongc yie nyei ong-taaix mbuo youh jiex naaiv yiem youh jiex wuov yiem nyei nyutc zeiv ndaauv. Yaakopv aengx buang nzunc waac, Faalo liuz ziouc cuotv mi'aqv. Yosepv dorh ninh nyei die caux ninh nyei muoz-doic mingh liepc guaa gorn yiem I^yipv Deic-Bung gauh longx jiex nyei dorngx, Laa^maa^setv Zingh ga'hlen, ziux Faalo Hungh mbuox nyei waac. Yosepv bun nyanc hopv ninh nyei die, ninh nyei muoz-doic, liemh ninh nyei die nyei yietc zungv biauv zong mienh, ziux mienh laanh juang ninh mbuo. Lungh ndiev nyei domh ngorc gormx wuov norm deic-bung maiv maaih nyanc hopv. Mienh ngorc duqv kouv haic. I^yipv Deic-Bung caux Kaa^naa^an Deic-Bung nyei mienh ngorc gau hnaangx jaic nzengc mi'aqv. Yosepv siou nzengc I^yipv Mienh caux Kaa^naa^an Mienh maaiz mbiauh nyei yietc zungv nyaanh, aengx dorh mingh Faalo nyei hungh dinc. I^yipv Mienh caux Kaa^naa^an Mienh nyei nyaanh longc njang nzengc mi'aqv. I^yipv Mienh ziouc mingh lorz Yosepv gorngv, Tov bun deix hnaangx yie mbuo nyanc. Yie mbuo weic haaix diuc oix zuqc yiem meih nyei nza'hmien ngorc daix? Weic zuqc yie mbuo nyei nyaanh nzengc mi'aqv. Yosepv gorngv, Se gorngv meih mbuo nyei nyaanh nzengc mi'aqv nor, dorh meih mbuo nyei saeng-kuv daaih yienc mbiauh. Baeqc fingx ziouc dorh ninh mbuo nyei saeng-kuv mingh Yosepv wuov. Yosepv longc mbiauh yienc ninh mbuo nyei yungh, ba'gi yungh, ngongh, lorh, maaz. Wuov hnyangx Yosepv heuc ninh mbuo dorh saeng-kuv daaih yienc laangh ziqc. Wuov hnyangx jiex liuz, nqa'haav hnyangx ninh mbuo aengx daaih mbuox Yosepv, Yie mbuo maiv bingx gorngv zaqc mbuox ziouv. Yie mbuo nyei nyaanh nzengc. Yie mbuo nyei saeng-kuv yaac benx meih nyei nzengc mi'aqv. Cuotv liuz yie mbuo nyei sin caux yie mbuo nyei ndau, maiv maaih haaix nyungc bun meih aqv. Yie mbuo weic haaix diuc oix zuqc yiem meih nyei nza'hmien ngorc daic? Liemh yie mbuo caux yie mbuo nyei ndau oix zuqc mietc nzengc. Tov meih longc laangh ziqc yienc yie mbuo caux yie mbuo nyei ndau. Yie mbuo ziouc benx Faalo Hungh nyei nouh. Yie mbuo nyei ndau yaac benx ninh nyei mi'aqv. Tov bun mbiauh nyim yie mbuo, weic bun yie mbuo haih duqv maengc ziangh, maiv daic, ndeic yaac maiv zuqc guangc jienv huaang-huaang wuov. Hnangv naaic, Yosepv maaiz nzengc I^yipv Deic-Bung nyei ndau bun Faalo Hungh. I^yipv Mienh dauh dauh maaic nzengc ninh mbuo nyei ndau. Laaix ninh mbuo ngorc duqv ba'laqc kouv cung mingh, ndau yietc zungv ziouc benx nzengc Faalo nyei. Yosepv yaac bun zuangx baeqc fingx yiem naaiv bung I^yipv mingh taux wuov bung I^yipv benx nzengc Faalo Hungh nyei nouh. Kungx zengc sai mienh nyei ndau Yosepv maiv maaiz hnangv, weic zuqc sai mienh zanc-zanc duqv Faalo Hungh juang nyei buonc. Ninh mbuo duqv gaux Faalo Hungh nyei buonc yungz maengc ziouc maiv zuqc maaic ganh nyei ndau. Yosepv gorngv mbuox zuangx baeqc fingx, Ih hnoi yie maaiz meih mbuo caux meih mbuo nyei ndau bun Faalo Hungh mi'aqv. Naaiv yie aengx bun jienv ga'naaiv-nyim bun meih mbuo zuangx wuov ndeic. Taux siou nyei ziangh hoc, biaa gouv zorqv cuotv yietc gouv bun Faalo Hungh. Zengc wuov deix biei gouv bun meih mbuo zoux nyim, zuangx yaac bun meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei hmuangv doic nyanc. Baeqc fingx gorngv, Meih njoux cuotv yie mbuo nyei maengc. Tov bun yie mbuo yiem meih nyei nza'hmien duqv longx. Yie mbuo ziouc laengz zoux Faalo Hungh nyei nouh. Yosepv liepc diuh leiz daaih corc longc jienv taux ih jaax hnoi, se I^yipv Deic-Bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv, biaa gouv oix zuqc bun gouv hungh diex. Kungx maaih sai mienh nyei ndau hnangv, maiv benx hungh diex nyei buonc. Yaakopv tov dorh ninh nyei sei nzuonx Kaa^naa^an. I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung, Gosen Deic, duqv ninh mbuo ganh nyei ndau, yaac hiaangx daaih maaih fu'jueiv camv. Yaakopv yiem I^yipv Deic-Bung duqv 17 hnyangx. Ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 147 hnyangx. Taux aav lamh deix guei seix nyei ziangh hoc, ninh heuc ninh nyei dorn, Yosepv, daaih mbuox Yosepv, Se gorngv ziux dorn buatc, yie zoux horpc meih nyei hnyouv nor, tov dorh meih nyei buoz an jienv yie nyei camv-zuih ga'ndiev maengx. Laengz ngaengc waac oix zuqc laengz meih oix ziepc zuoqv nyei zoux longx bun yie. Maiv zaangc yie nyei sei yiem naaiv I^yipv Deic-Bung. Yie guei seix dorn oix zuqc dorh yie nyei sei cuotv I^yipv Deic-Bung nzuonx mingh juangc yie nyei ong-taaix nyei zouv zaangc. Yosepv dau, Yie zungv oix ei jienv die nyei waac zoux. Yaakopv gorngv, Yie oix meih laengz ngaengc waac, meih za'gengh zoux. Yosepv ziouc laengz jiex ngaengc waac. Laengz liuz, Yaakopv yiem wuov couv dauh ndoqv njiec baaix Tin-Hungh.